abashasha gari n'abana banabuza nyandi ugafira abantu n'abari abashasha gari n'abana banabuza nyandi ugafira abantu hatakaboneka kiri no muguma bakabalagata bayoho bamaribu itumukihugo mwena watola twabibwatiri mukime wakyo itumukihugo mwena watola twabibwatiri mukime wakyo kininga kyarurema yanarukeshera kanamanuka no mushingero mwini anabwira ishe magala nagenda ngendigulula abantu mumani anabwira ishe magala nagenda ngendigulula abantu mumani wobushambale ngwetinga shambala kubona Yesu kajaze kahera yabuno dele ndano yaje wetinga yera imbuto zo murimo nabuno dele ndano yaje wetinga yera imbuto wobushambale kubona Yesu we kajaze kahera yabuno dele Tinga yera kininga kyarurema kana tukeshera kana manuka no mushingero nabwira ishe nakenga ndiguru abantu alabwira ishe nakenga ndiguru kininga kyarurema Wabushambale uona Yesu we kajaze kahera nabuno dele ndano yaje wetinga yera nabuno dele ndano yaje wetinga yera nabuno dele. Haleluya Bwana wetinga yera wabushambale dasa uona Yesu we. Haleluya Bwana wetinga yera nabuno zene wetinga yera wabushambale wetinga shambala uona Yesu akajaze kahera nabuno dele ndano yaje wetinga yera imbuto zo nabuno zene ndano yaje wetinga yera imbuto zo kininga kyarurema kana tukeshera kana manuka kana mushingero mwini kana bwira ishe Haleluya Bwana kininga kyarurema kana manuka yaishe ngendigulula wabushambale we kubona Yesu kate nabuno zene
Asante Bwana. Yawa.
Amen. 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 Unakodunulikwe mulemi mwisha. Tuli mbele lyawe. Burianga watu wetu wakutamira. Nokukudunulika kwikumba. Imengizina lyawe liri hamu. Mwita kulizuwa mukati ketu. Abana babandu bali mu vyala mbuto mukati kekihuko barangali kurusuko ngo bayimulira. Twitirira umurimbo kwa Rurema. Tugendere kwiyundulika. Tugenderire ukukutambira. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Katushegeza kandi lukulu. Bana tumalire aho. Ebakundu baluma. Kugalukira Rurema kubengo limusha. Watu cyanya harinde tukuyivuge harinde tukudundulike cyo gitumire tukoti tugasimba cyo gitumire tukoti tukanga balala hariko bitaguti bigaziga ubivuge kugalukire Rurema kubengo limusha kongwa turire kugumana mwene witu wa Mutesi yaweli yari ku Kyombo cyo kutuhereza umulimbo turi kugumana mutama Fredi yayimangiri kugumana yasharje yenyimbo tuliri kuguma no mutama Yoshua Rurema na mugashanire mawe wa Grace Rurema kugashanire Riziki Rurema bakugumana wehe abana bitu boshi abaliri yaha Rurema witu abagashanire kugumana batama abo mwimangire byuma byo kutubonesa mukati kebyuma byoshi Rurema ninyo bagashanire kugumana abakundwa bitu bayimangire mashengero no munda munyakanda Rurema bere kugumana ninyu tugendera na mikolo yake tutarwe ni mikolo yake ku mtima mweru. Amen.